lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tì taq svra poí dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà wvnge. Dèni nø Gvray zì we dvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 15 cì kèní 20 cì vdòng taq íe. Mòngkà vzv̀ng tāshìlv́m wàí. Vléò rì svng kadø wá rà we nà nvnvm nvchvngí nà svng nàlét nìnø nà èdiv̄m nø nàní wawa èrv̄lshì yv́ng angí vléò lòng dètúò nà kà svng ang tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí lin èlún bǿà we íe. Iwe ang la mvtá kvt kèní nø shvkse vní vshø̀m gǿ kà taqkèní kapv̀n svng gø dvtøp laq lú nò wa dø dvga tiqní gǿ èshøl bǿò. Angmaq kà gø mvtā kvt kèní nø shvngø̀mré svng dètāò. Shvngø̀mré kà gø mvtā kvt kèní nø ang svng nø wv́ngzà nvng kuyagún vsvng dø dvdut dv̀ng íe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni rvgaq tø̀m taq namaqí èdòngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shèlv̀ngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø gø wedøni shvlv́ngshaq ív̄me. Kadø íe wani ngà bø̀ng taqkèní vní shø̀m gǿ dvkǿmshì we kayv́ng ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø vbánge a lòe. Dèni mòngkà taq rvgaq tø̀m taq vzì vrùng nøt vsháí we dang nø vkvt wa vl we mèí vzv̀ng nv̀mlat kèní v́lshaq íe. Nv̀mlat rvcv́ng cèrì taq gø vzì vrùng wa we v̄le. Wedø ínìgø kangpè Yesu shì kèní vrá zun long svng nø angmaq gvzá kv́me. Kangpè Yesu nøngmaq dvhø̀ taq vl we ínìgø vzì vrùng dang nø v̀llv́m wa íe. Vmv́nglv́m nø màvl. Nà nvnvm nvchvngí nà svng nàlévt nìnø nà èdiv̄m nø nàní wawa èrv̄lshì yv́ng angí vléò lòng dètúò. Nà kà svng ang tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí lin èlún bǿà we íe. Nøngmaq dvhø̀ taq kangpè Yesu Kristu vrvt tasv̀ng tàle mvrà roq vkélv́m lin nø tvrà shøl nø tvrà vrv̀m taq vráshìlv́m kangpè Yesuí ègoshà we svng dèni mòngkà taqkèní dvshvt we íe. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì leq lun nø shvngbe kà svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀mkùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì we washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gvcv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàí. Muqlàng jø̀m svng mvrøt nø, muqlàng laq yà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n nvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlì màpò, kàngpè dvpvt zø̀nshàí. shvngbe gø cv̀nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø kv́mnøt tø̀nøt shóngnøt zø̀mnøt mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø muqlàng laqyà dvtàrí rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv̀ng cèrì. Mvcv̀n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlìng màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø muqlàng laqyà dvtàní rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv̀ng cèrì. Mvcv̀n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlìng màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Màlìng màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Akvt nø lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø̄ kèní pàmvrà vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø kø̀nì móngdànrì kaq svng shvlē lú nò we móngdànrì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq kø̀nì móngdànrì kaq vmcér dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshat taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myøqe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Tayv́ng tvrvgaq kèní tvwvn mv̀rshv̀m vmvt we zalé cèrì gø tuq ràí. Shvlvm mòngzø̀l nø vbyo we, vdè rvgaq svng cà lv́ng dvng yv̀mbv̀n hí ma shvmvlshì ràì. Songwul dvn nø mvlv́nshvm bong rvgaq, rvcì cèrì mvsuqshàì nø ròngròng wàcè vsø lv́m íe. Songwul dvn nø mvlv́nshvm bong rvgaq, mvshv́ wv́ngzà vsvng dvhø̀ mvkvm mvkvm bv̀nlì wàshàì. Vsvng kadì lv́m rvt dvjàrí zaqí we, yv̀mbv̀n cèrì yò dvnàíe. Vkok kang mvbvn taq gø vlì døngjá rìò nø shìgùng tvrà taq yv̀mbv̀n bv̀n yà ngì. Dèní nøngmaq bv̀n taq nø nvmøng shøchø̀m zò